rääkimine , eks ju . see on hullem kui IQ test . ja kas saaks seda laulusõnu nii . kas saaks seda , seda suuvõru asja ? Läheks jah tagasi . ja kas järgnev tekst kirjeldab siis kooki või koera , nimelt see toodi Euroopast Kagu-Aasiasse , see on kerge ja pehme ja pealmine kiht on pruunikat värvi ja mis te arvate , kas see on kook või koer ? no kui see toodi , siis äkki ikka kook või ? ka koera ei saa tuua või ? aga samas koer on ka koer. Pehme . okei okay, , algus on hea tuli . pealmine kiht , no ma ei tea , kiht ei ole nagu koera kohta väga vist ei ütle nagu . nii et teie vastus on ? kook . kook . ja mis on õige vastus ? hästi . nii . esimene pihtas põhjas . ja tõepoolest , see on pandaani kook , mis on hästi populaarne Kagu-Aasias , aga ka Hollandis  mul on tunne , et siin on kaks võimalust , kas siin... kook või koer . selles suhtes oled sa nutikas . ristküliku kujul , no koer ei saa olla ristkülik . välja arvatud siis , kui nad räägivad äkki korgist ja see on mingi sihuke vindikas . Vindi beach . õige variant , mis tähendab õige . kolm , kaks , üks . koer . koer . ja siit tuleb õige vastus ja see on koer  tõepoolest , ma ei tea , kas panite puhtalt teadmiste pealt , aga tegemist on siis Rootsi põdrakoeraga , kellel on veel oma nimi Jämtlandi koer . see on hästi voolitud ja harmooniliste joontega , tundud ka kui barouge ja eriti populaarne Prantsusmaal . Barouge . ma ei tea , hästi voolitud , kas koer on voolitud , pole ju voolitud . no ta võib olla küll , kui ta on nagu see mingi näituse koer jah . samas prantslastel on kohvikukultuur ka hästi arenenud . kas koer on , no joontega võib-olla küll , no nii , barouge . no teeme nüüd jälle seda , et öelge koos näiteks . üks , kaks , kolm . kook . kook . näed , ühes suus . ja õige vastus on . oi  see on hästi vormitud koer . ja see on tõepoolest siis koer , keda on kasutatud karja ja valvekoerana . kas järgnev kirjeldab kooki või koera ? välja on see arendatud Soomes ja on nimetatud ühe vene keisri auks ja Eestis on see väga levinud . oleks olnud ju kook , on sihuke asi olemas  no , mis te sosistate seal ? kuule , mul on tunne , et sul läheb hästi , ma oleks sama pakkunud , muideks ma ei tea ka vastuseid . noh , äkki siis see on . mis te pakute , kas kook või koer ? kook . kook , jääte oma vastuse juurde . ja see on . no , vana hea Aleksandri kook muidugi . tõepoolest , Aleksandri kook , mida valmistati siis Soomes esmakordselt aastal 1814 , kui keiser Aleksander Esimene käis Helsingis ja kook on lisaks Eestile hästi tuntud ka Lätis . no nii . tundub , et koer on siin tõesti . ära jäta samas hiinlaste kombeid siin tähelepanuta . nii . kas nad sõid labradore või ? võis küll koeri süüa . appi , see vist tegelikult , issand , ma mõtlesin , et ma teen nalja , aga see tundubki , et on koer . ütleme , ma tahaks öelda kook lihtsalt sellepärast , et ma ei tahaks enda pähe võtta seda mõtetki . kolm , kaks , üks . koer  ja nii see on , kahjuks küll jah , ja see on Korea delikatess , keda paraku kasvatatakse tihti ainult söömise eesmärgil . ma nii lootsin , et see on vale , oota kui nunnud nad on . ega nüüd kõik kanid ei söö muidugi , et